tapeugah merdeka kita ingin membuat perlawanan dengan pusat, kon peureulée taneuk peudroh lom prang, bukan. Tetapi kita belum merasakan yang benar-benar merdeka itu yang bagaimana, tidak. Maka jih 17 Agustus barosa, ya Allah, 17 Agustus barosa. Na neueu rumoh-rumoh soe mantong ék bendera, na neueu? Paleng teuga, paleng teuga ék bendera. Meunyoe lam gampông tok bak rumoh keuchik, laén hana. Kenapa? Karena mereka, masyarakat pada umumnya belum merasakan kemerdekaan. Belum. Adapun kalian yang tabek-tabek bendera, tanyakan pada hati nurani kalian. Awak droeneuh peugah upacara, neutabek bendera, gaji kalian masuk, bulanan teutap na droeneuh, wajar neutabek bendera. Tapi rakyat lôn uroe nyoe, neubi makanan ngon breueh raskin, neuyue antri bak kantô camat 2 jeuem sapo. Nyoe lagée nyoe merdeka, piôh, tolong. Dari sektor, dari sisi apa, pendidikan, dari sisi kesehatan, atau apa lagi? Banyak kita yang belum merasakan kemerdekaan. Mantong na tarasakan seolah-olah kita memang ditindas oleh pemerintah. Bahkan lagée-lagée didigon geutanyoe, hana lom tateumé rasa kenikmatan. Maka lôn agak keberatan, Teungku. Itanyong lé awak nyoe bak lôn, "Teungku, meunyoe DPR ipeuék gaji 100 juta, anda setuju?" Ulôn kheun lôn meunoe, "Lôn bék 100 juta gaji DPR, bék. Padum cit, 1 miliar." Kepada bapak-bapak dewan, kalau bisa, mereka digaji per satu orangnya 1 miliar. Teungku, han meuhai, han. Han le that, han. Tetapi sebelum dicanangkan oleh Ibu Sri Mulyani untuk memberikan tunjangan ataupun gaji lebih besar, sebelum jawab pertanyaan saya, kerja DPR itu apa? Ya, nak tahu? Pernah dalam satu dakwah lôn tuan peugah kepada kalian anggota-anggota dewan, lôn peugah, di mana pun kalian berada, kalian tahu tidak fungsi DPR itu apa? Peue lé fungsi kerja kalian itu apa nantinya jikalau kalian memang lewat sebagai calon legislatif, lewat, kerja kalian apa? Hai teupeue jaweueb. Fungsi saja mereka tidak paham. Padahal, Teungku, dia kan ada legislatif, ada eksekutif. Apa itu legislatif? Siapa itu eksekutif? Legislatif, tugas mereka mengontrol kinerja pemerintah. Nyoe deungoe siat. Kadang-kadang na nyang ka leupah keunan hana sikula atau ngon paket C, deungoe nyoe siat, deungoe. Iya, supaya mereka paham gedung itu mereka masuki untuk apa, kerja mereka apa. Fungsi legislatif adalah mengontrol kinerja pemerintah, pemerintah yang mana itulah eksekutif presiden. Jadi jih ikontrol, jangan